Hola gente de Múnich y amigos de Cusicuna. Muchas gracias por todo el apoyo servido, por esterilizar, ayudarnos a esterilizar a más animalitos de la chanchería, pero como ven, todavía se necesita más apoyo para más animalitos. Y acá hay un montón, ¿no? Como ven, hay varios animalitos por esterilizar.